Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro.
Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre.
Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe.
Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad. Me amo y me valoro. Soy totalmente libre. Me merezco lo mejor que existe. Soy la diosa maravillosa creadora de mi realidad.